Woozie, my man. CJ, you caught me on my way out. Business? This is the big one. This is the one that is gonna seal my place in the Red Gecko Tong. But something's come up, and I gotta sort things out myself. Excuse me. Little Lion, what's the news? Damn! Why today of all days? Okay, shit. Take Guppy and go check it out. Trouble? The Da Nang boys are arriving today on a container ship. Little Lion's gone to check it out. I really gotta go too. Hey, man, look, don't even trip. I'ma handle this for you, all right? Thanks, my friend. Your help and friendship has been invaluable to me. Thanks, man. Where the other guys? Oh, they're getting a helicopter to do a couple of flybys of the ship. Look, if everything goes well, I'll call you in a week or so. Hey, CJ, what are you doing here? Just bumped into Woozie on his way out. He filled me in. I thought I'd go with you. Well, we ain't rolling. We're whirling. Strap in and strap up. So, jetzt hab ich leider grad den falschen Knopf gedruckt. Where we headed? To the boat. It's moored out in the bay. Oh, yeah, I see it. You better lock and load. They'll be on their guard. Locked and loaded. Holy fuck! They're gunning for us already. I see 'em. They're all over the containers. I got 'em, man. Right in my sights. Hit those Da Nang bastards. RPG! RPG! Where? Which side? We're hit! We're going down! Brace for impact! Ach so, jetzt hätt ich schon gemeint. Damn, lost everything but my blade. Jetzt hab ich schon gemeint, wir sind fehlgeschlagen, aber Can you see any survivors? noch leben mer. No, nobody getting out of that alive. Und jetzt sind wir schon wieder auf dem Schiff. Und wir haben unsere ganzen Waffen verloren. Na super. Wir haben nämlich einiges an Munition gehabt. Das heißt, wir gehen erst einmal Waffen sammeln. Moment einmal. Huh? Da geht's ja gar nicht weiter. Vielleicht oben um mich? Und da vorne ist noch so ein Kasperl. Ach, da ist auch einer. Ich hoff, der eine sieht uns nicht. Muni nehmen wir mit. Wir haben's nämlich nötig. Watch it! You dead, motherfucker. Yeah, what you gonna do now? Ja, war nicht ganz so elegant. Weil er uns entdeckt hat, der dumme Sack. Okay, bis jetzt war's ja noch leicht. Ich glaube, es wird aber noch schwerer. So, zack, darf ich. Stay cool. Ja, jetzt fehlt im Moment ein bissel Musik. Ist doch ein bissel zu stark. Ach, Lebensenergie, das ist gut. Das ist immer gut. I gonna kill you. Wer will mich killen? Ich seh koan. Vielleicht do ums Eck ummi. Do is einer. You gonna stay cool now. Oh, hat schun unter sich. Do gibt's Muni. Jetzt wart noch e West, nix schlecht. Yeah, it's heat. What you gonna do now? So, ab in die Grube. Do is noch einer, oder? You dead now. Der hampelt do unten rum. Sag dir mal. Gut, jetzt hampelt er nimmer rum. Okay, als nächstes müssen mer wahrscheinlich do obi. Ach, net do obi. Ins Schiff eini. Gibt's do oben noch irgendwas? Vielleicht e Westen? Gibt koni. Kummt mir schun fast so vor wie bei Far Cry. Do sucht ma die meiste Zeit aa nach Westen. Keep it down. You wanna bring the snakehead down here? Not long until we're drinking cola in the free West, eh? Hey, who the fuck are you? Wer ich bin? Ich bin der Cole. Und ich misch eich jetzt den Dampfer auf. So, san schun umgefallen. Gut, wir bluten. Careful! Da is irgendwo noch einer. Westen? Koni. Do mal vielleicht? Na, aa net. Halt, verkehrte Richtung. Wir haben grad die Maschinenpistole, also ko Schrotflinte mehr. Leider. Die is mir nämlich immer fast lieber. Stick this up your ass! Scheißdreck. Was? Schieß auf das Vorhängeschloss vorn am Flüchtlingscontainer. Wo is denn der Container? Hey, you! Help us! Please! The snakehead tricked us! We're prisoners! Please help us escape! The snakehead is up on the bridge! Ach du Scheiße. I have every right to be here. Sollen wir etwa gegen den kämpfen, gegen den alten Samurai da? Hey. Ach, wir haben ja ein bissel Energie gekriegt. Das is gut. So, und jetzt müssen wir wieder zurücklaufen, oder wie? Schaut fast so aus. Oder? Ich denk einmal. So, und das heißt, wir müssen wieder da uffie springen. Die annern wären awwer, denne is do los ausgekommen. Also hoff ich zumindest. So, un dann könnt ich mer vorstellen, wir gehen in die Richtung. Weil do waren wir noch net. Zacki. Nochmal. Do uff. You wanna get shot up, huh? Do hat einer sich eingesteckt. Au, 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 au. Das war net so gut. Eins zu viel hab ich gefunden. So, wir möchten nämlich do rein. Do gibt's natürlich wieder nix, eh. Also sterben dürfen wir jetzt net, weil sonst können wir alles von vorn spielen. Weil zwischenspeichern können wir ja net, wie wir wissen. Ich seh irgendwie gar nix. Awwer se liegen, immerhin. Der hat nix dabei. Enough! We settle this here! Ach du Scheiße. Drunken Pumpkin stance. Oh. Ach, das war's schon? Gut. Jetzt hätt ich gemeint, das wird schlimmer. Okay, was tun wir jetzt? Irgendwas mit die Flüchtlinge hab ich gelesen. Do müssen wir jetzt, wo müssen wir do hin? Do viere? Oder wieder um. Markierung is auf jeden Fall irgendwie do herum. Ach, do unten. Okay. So, en Fuß gebrochen. Sehr gut. Thank you for everything! Ja, Flüchtlinge befreit. Respekt haben wir's verdient un do geht aa e bissel. So, un jetzt haben wir keine Mission mehr. Oder wie seh ich das? Later, bitch. Later, big baby. Zumindest zeigt's keine mehr an. Also Woozie haben wir jetzt erst einmal aa abgeschlossen. Ich weiß net, ob do noch welche kommen. Nicht meckern, springen. So, wir fahren einmal zu unserer Garage um. Und werden erst einmal zwischenspeichern. Und wahrscheinlich wird dann das Telefon wieder klingeln. Und wir kriegen weitere Anweisungen. Wahrscheinlich von Cesar. Gut, wir könnten da jetzt auch speichern, aber wir fahren gleich zur Garage um. Oder? Bei der Garage zeigt's doch irgendwo so. Somebody gonna be mad at you for screwing up their ride. Ach so, jetzt haben wir da wieder eine Mission. So, den parken ma da rinne, damit ma Autos haben.